E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie mahana, ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou, e te haʻamaruraʻa ia ʻoutou, ʻoutou tē māʻiti mai i teie rēni, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā te mau tāvini o te Atua. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i tā ʻoutou māʻitiraʻa. Noa atu ē, tei terā vāhi ʻoutou, tei terā taʻamotu ānei, terā taʻamotu. Te vāhi tei reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua nā mua roa, e tō mātou atoʻa. Teie faʻanahoraʻa, mea faʻaharuharuhia ia, e ʻita ia ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, e nehenehe rā ʻoutou e pāpaʻi noa mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, e fāriʻi-noa-hia atu tō ʻoutou nei mau manaʻo atoʻa. Nō reira, tē rauti atu, ʻo vau iho nei hoʻi ia, e te mau tāvini o te Atua ʻo tē māʻitihia mai, nō te pāhonohonoraʻa atu i te mau uiraʻa, ʻia au i te arataʻiraʻa parau a te Atua, ʻoia ia, tō tātou ʻorometua Freddy nā mua roa, e muri mai tō tātou ʻorometua Manate atoʻa, e tē vai atoʻa ra tō tātou nei tāvini ʻo Anselme. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi e tuahine Adeline, māuruuru i te Atua i te fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, nā reira atoʻa, ʻia ora na te ʻorometua Manate, ʻia ora na te taeaʻe Anselme, e tae noa atu i tō tātou nau hoa toʻopiti haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi Mauna, e tae noa atu ia Hoaraʻi, e tē faʻatae atoʻa nei tātou i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou mau taʻata tupu i te vāhi tei reira rātou ʻa faʻaroʻo noa mai ai, i ʻō nei, ʻaore rā, i rāpae au i Pōrīnetia, ʻaita tātou e parau, maoti rā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa e māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru, ʻorometua. ʻOrometua Manate, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, ā? Noa atu ai e, e taime faʻaharuharuraʻa ē, ʻoaʻoa rahi rā tātou i teie mahana i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, e ʻia haʻamaitaʻi ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto ia teie nei haʻapurororaʻa o te ʻevaneria, e ʻia riro atoʻa teie taime, e taime haʻafātata atu ai tātou i tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia nei, tuahine Adeline, ʻia ora na, e māuruuru fārerei faʻahouraʻa, roto i te faʻanahoraʻa nō te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai roto atu te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na atoʻa nā ʻorometua Manate, te ʻorometua Freddy, e ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa here, faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou pāʻatoʻa e arataʻi i roto i tāna ra parau mau. Māuruuru. Haʻamāuruuru-atoʻa-hia ra tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻo tē rauti mai, ʻia nehenehe ʻoia, tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻaore ʻāpeʻe mai nei teie faʻanahoraʻa ʻia fānaʻo i teie mau tuatāpaparaʻa ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Hou tātou e haʻamata atu ai i te reira, e tāpura au i tō tātou nei ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. Nā reira, e pure tātou. Tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Tē haʻamaitaʻi atu nei ia mātou ia ʻoe i teie taime nei, nō te fānaʻo, e te ʻoaʻoa tā ʻoe e tuʻu mai nei i roto i tō mātou ʻāʻau i te fārerei faʻahouraʻa tātou, e hau roa atu ā i te ʻāparauraʻa i niʻa iho i tā ʻoe parau. Nō te tumu parau, nō teie hepetoma nei. Nō reira, nā ʻoe e haʻamaitaʻi mai te reira tuatāpaparaʻa, te reira ʻōpereraʻa i tā ʻoe mau haʻamaitaʻi atoʻa, nā te tahi e te tahi o mātou pāʻatoʻa, ʻia fānaʻo i tō ʻoe maitaʻi. Nō reira, arataʻi i te mau mea atoʻa, ʻia au i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻia faʻahanahanahia ʻo ʻoe, tō mātou ia hinaʻaro e tā mātou ia e ani atu nei ia ʻoe nā roto i teie pure, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma tā tātou i rātere mai, ʻoia ia te parau nō te faʻahōhoʻaraʻa i te mau faʻaipoiporaʻa. E ʻua ʻite mai tātou i terā mahana, i muri mai i terā mahana, te huru faʻahōhoʻaraʻa o te faʻaipoiporaʻa, e te mau faʻaipoiporaʻa i tupu, i au i te hinaʻaro o te Atua, nō te haʻafātataraʻa ʻoia i pīhaʻi i tāna mau tamariʻi. E tā tātou tumu parau, ʻīrava tumu o tē manaʻohia mai nō teie hepetoma, ʻoia ia tō roto noa i te ʻApotarupo pene 19 i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō te parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. Nō reira, ʻua ʻite mai nei tātou i te Te hōʻē upoʻo parau ʻoia hoʻi, hōʻē anaʻe ʻiʻo, ʻaore parau tātou e hōʻē, e ʻua ʻite atoʻa mai tātou i te ʻāʻamu nō te vahine faʻaipoipo nehenehe ra, ʻo tei faʻaʻitehia mai i roto i te puta Ezekiela i te pene 16, e ʻua ʻite atoʻa mai tātou i te parau nō te vahine taiʻata a Hosea, i roto i te puta Hosea, e ʻua ʻite atoʻa mai tātou i te mau faʻahōhoʻaraʻa i muri mai, te faʻahōhoʻaraʻa i roto i te vahine e faʻaturi, e parahi, e vai ra i te puta ʻApotarupo, e te vahine tā te Atua e hinaʻaro ra nō tōna pupu taʻata. E mau faʻahōhoʻaraʻa anaʻe teie. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou, ʻaita rā i tuatāpapahia te reira, te parau ia nō te faʻaipoiporaʻa i te taʻata ʻo Rebeka. Terā rā, haere mai tātou nō teie mahana, ʻoia hoʻi te parau ia nō te ʻua haʻavāhia te vahine faʻaturi. E ʻite atoʻa mai tātou te rauraʻa o te mau ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa o tei hōroʻahia mai e hōhoʻa nā tātou ia nō tō tātou nei oraraʻa. E hiʻo mai tātou, ʻorometua, fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Manate, ʻoia hoʻi te parau ia pāpaʻihia i te ʻApotarupo pene 19, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 9. ʻApotarupo pene 19, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 9. E terā e piti nā ʻōroʻa e tupu ra i te hōʻē taime, i te hōʻē taime. Te parau ia e tupu ra i teie nei mau ʻīrava. Te hopeʻaraʻa o te vahine faʻaturi, e te faʻaipoiporaʻa o te Mesia i tāna vahine. Teie nei, ʻorometua, nāhea e nehenehe ai i teie nei nā ʻōroʻa e piti, ʻia riro e faʻaʻiteraʻa i tō te Atua huru parau tiʻa e te here? Te ui faʻahou atu ra vau, nāhea e nehenehe ai i teie nā ʻōroʻa e piti, ʻia riro e faʻaʻiteraʻa i tō te Atua huru parau tiʻa e te here ia tātou? Māuruuru maitaʻi ʻorometua Manate. E, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, tē ʻite ra tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou o teie hepetoma, tē tuatāpapa nei tātou, teie ia mau hōhoʻa o te faʻaipoiporaʻa, ē? I roto ānei i te oraraʻa, i roto i te oraraʻa o Hosea, tē vai atoʻa ra te parau i roto i te Ezekiela i te pene 16, te parau ia nō taua tamahine ʻo tei faʻaruʻehia, e ʻua paʻari mai, ʻua riro mai ei vahine nehenehe roa, e ʻua tae roa ia i te parau o te huru. I ʻō nei, i roto i teie pene parau tā tātou, ē? Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te tahi parau faʻahiahia roa o te au ia e tāpeʻahia. ʻUa ʻite tātou ē, te huru o te Atua, noa atu tō tātou ʻino, noa atu tō tātou taivaraʻa i te Atua, ʻua here noa hoʻi te Atua ia tātou. Terā rā, ʻia tae hōʻē taime, e au te taʻata tātaʻitahi, i roto i tāna mau faʻaotiraʻa, i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, e tae noa atu i tōna haereraʻa, i roto i te parau, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, e haʻamoriraʻa i te Atua, mea tano, mea tano ʻore, ʻua ʻite ra tātou ē, e tae hoʻi te taime, e tupu iho ā te haʻavāraʻa a te Atua. Nō tātou rā i teie mahana, ʻaita te Atua i faʻaʻite noa ai tōna riri, tōna ʻinoʻino ia tātou. Te mea nō tāna e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, i roto atoʻa i teie mau parau, tē vai ra te here, te aroha o te Atua. ʻAita te taʻata i faʻahuru ʻē i te parau a te Atua. ʻAita te taʻata i taiva i te Atua. ʻUa taiva rā te taʻata i terā feruriraʻa, terā huru tō tātou i pīhaʻi iho i te Atua. Te manaʻo rahi e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie nau ʻīrava, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻaita tātou i taiva i te Atua nā roto i te raveraʻa i tā tātou mau hara. Nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te aha? Te tātarahapa. E tē piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai tātou i terā tiʻaraʻa mātāmua o tātou. Te taime paʻi tātou ʻa here ai i te Atua, ʻa fārerei ai i teie ʻevaneria mure ʻore, ʻa tupu ai te tahi tauiraʻa, e ʻua ē, mai te tahi vahine, ʻa tahi ra ʻōna i te tahi tāne, ʻaore rā faʻahinaʻaro atu ra ʻōna. Terā tā tō te Atua hinaʻaro ʻia faʻahoʻi mai. ʻAita rā te rahiraʻa o te taʻata e nā reira ra. ʻUa faʻaʻamu noa ʻoia i te mau parau atoʻa a te Atua, ʻaita rā terā parau a te Atua i ora hōhonu roa i roto i tōna ʻāʻau. Te mea ia i tupu ra i taua taime ra. E nō reira, te faʻaotiraʻa tā te Atua i rave nō teie vahine faʻaturi, tuahine Adeline, te rahiraʻa o te taime, ʻaita e faʻahitihia te parau nō teie ʻohipa i tupu ra. Te mea rā tā tātou i teie nei i roto i teie pene parau. E piti toru taime paha, ʻia hiʻo na tātou, i roto i teie nau ʻīrava. Tē hīmene nei rātou, tē ʻoaʻoa nei rātou, tē piʻi nei rātou ē, hareruia, hareruia, hareruia. Hareruia, nō te aha? Nō te mea, ʻua ineine te tāne haʻaipoipo i te fārerei tāna vahine, ʻo tei faʻanaho iāna, ʻo tei faʻanehenehe iāna, ʻo tei faʻaineine iāna, nō te fārerei i tāna tāne. Maoti rā ia Ietu Metia. E te mea ia tā tātou i teie nei, i roto i teie nei ʻōroʻa rahi, ʻua ʻāmui mai te mau terafi, ʻua ʻāmui mai teie mau taʻata paʻari. Nō te aha? Nō te mea, tē hinaʻaro nei rātou e faʻaʻite te hanahana, te hinuhinu o Ietu Metia, te tāne haʻaipoipo, nō tāna ʻĒtārētia. Nō te mau feiā i faʻaineine ātea rātou. Nō te mau feiā i auraro ātea. Mai te ʻōmuaraʻa, e tae noa mai te mahana, e haere roa atu i te taime ʻa tupu ai teie nei fārereiraʻa i roto i te taʻata hara ʻo tei faʻaʻī i tā rātou mau hape, e tae noa atu ia Ietu Metia. Nō reira, tuahine Adeline, i roto i te manaʻo rahi nei e tāpeʻa mai i roto i teie ʻīrava, terā ia huru tō te Atua, terā huru parau-tiʻa e te here. ʻAita te taʻata e nehenehe e faʻataʻa ʻē te parau-tiʻa a te Atua, e te aroha e te here o te Atua. Mai tā tātou e tuatāpapa i terā toata i maʻiri nei. Nō reira, tō te Atua tiʻaraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa i teie mahana. E Atua parau-tiʻa. E ʻoia tātou, ʻia faʻaʻī tātou i te hara tā tātou i rave, i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻEiaha tātou e faʻaʻī noa te hara o tā tātou i rave i te pae tino. Tē vai atoʻa ra, tē vai atoʻa ra te hara i ravehia i te pae mōrare, e i te pae o tō tātou huru. Te mea ia tā te Atua e tītau ra ia tātou i teie mahana. Pauroa te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave nei, ʻua faʻaotihia te reira, i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou manaʻo. Nō reira ʻo Ietu i parau ai ē, te taime noa atu ʻoe i manaʻo ʻino noa aʻe i te tahi atu taʻata, i hiʻo noa ʻoe i te taʻata, i roto rā i tō ʻoe manaʻo hāmani ʻoe i te tahi ʻohipa tano ʻore, ʻua hara ʻoe. Nō reira, faʻaitoito ra ia tātou, faʻahoʻi tātou i te tiʻaraʻa o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻoia tātou ʻia pāruru maitaʻi i tō tātou ʻāʻau, i terā paʻi, i terā pū, i terā pū o te feruriraʻa, nō te mea nā te reira e arataʻi ia tātou. I roto ānei i te parau mau, ʻaore rā i roto i te parau-tiʻa ʻore. Tāʻu ia manaʻo nō te ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Manate, nō teie nei mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai tautururaʻa ia tātou pāʻatoʻa. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, te taeaʻe Anselme, e haere tāua i roto i te puta ʻApotarupo, i te pene 21, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 4. ʻApotarupo pene 21, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 4, e vaiiho i te reira fānaʻo ia ʻoe nō te taiʻo, te uiraʻa rā, e aha te auraʻa o te mau faʻahōhoʻaraʻa i te faʻaipoiporaʻa i ʻō nei? E nō te aha, i ʻō nei i roto i teie nei mau ʻīrava. E nō te aha te reira i ʻī roa ai i te tiʻaturiraʻa i te mau parau fafau? E aha tā tātou haʻapāpūraʻa nō te tiʻaturiraʻa i faʻaʻitehia mai i roto i te mau ʻīrava? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, ʻoia nei, tuahine Adeline, e taiʻo mai ia tātou te mau ʻīrava, hiʻo atu ai, e aha rā te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai. ʻApotarupo, pene 21, mai te ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, e ʻite atu ra vau i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. ʻUa mou tei mūtaʻa iho raʻi, e tei mūtaʻa iho fenua. E ʻaore aʻera e miti. Te ʻīrava mātāmua ia, e te ʻīrava piti, nā ʻō ra, ʻite atu ra hoʻi au, ʻo Ioane, i te ʻoire moʻa ra ia Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai te Atua i niʻa i te raʻi ra. ʻUa faʻanehenehehia mai te vahine i faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna tāne ra. ʻUa faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nāʻōraʻa mai ē, inaha, tei ʻō te taʻata ra te tētene o te Atua, e pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e taʻata rātou nōna, e pīhaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ei Atua nō rātou. Te ʻīrava 4, e nā te Atua e horoi tō rātou roimata atoʻa, e e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau taʻa iho ra, mau mea tahito ra. Nā reira, terā ia tā tātou taiʻoraʻa, e te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, te taiʻoraʻahia tāna ra parau. Te mea mātāmua tāʻu e ʻite ra, tā ʻīrava e hōroʻa mai ra ia tātou, te hōʻē ia taime, mai te mea ra, ʻua oti te mau mea tahito atoʻa. Tē haʻapāpū ra te ʻīrava mātāmua, ʻite atu ra vau te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. ʻUa mou te mau taʻa iho ra. E ʻua tae ia i te taime, ʻua oti pauroa mau mea atoʻa i te faʻaʻāpīhia, ʻua tae i te hopeʻa o te parau, te oraraʻa o te taʻata i teie mahana nei, mai tā tātou e aʻo noa na, e poro noa na, teie oraraʻa tō tātou, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou te taʻata e ora nei, e tae mai te pohe. E ʻia pohe, e faʻaotihia i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e faʻatiʻa faʻahouhia mai te taʻata. E te reira rā taime, tē hiʻo ra vau, te parau ra nō teie ao ʻāpī, nō terā raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī. Te faʻahōhoʻaraʻa e hōroʻahia mai i muri mai, i roto i te ʻīrava 2, nā reira, ʻite atu ra hoʻi au, ʻo Ioane, i te ʻoire moʻa ra ia Ierutarema ʻāpī. E ʻere ia te Ierutarema e tiʻaturi-noa-hia ra e te nūnaʻa ʻĪteraʻera i teie mahana nei. E mai tā tātou e faʻaroʻo ra, te ʻōpua ra o ʻĪteraʻera, e hāmani, e patu faʻahou te toru o te hiero i Ierutarema. E ʻere roa atu te reira. Teie tā te Pīpīria, tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai ra, i te ʻoire moʻa ra ia Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai te Atua i niʻa i te raʻi ra. Nō reira, e ʻere nā te taʻata teie Ierutarema e patu faʻahou, nā te Atua iho rā e hōroʻa mai. E te faʻahōhoʻaraʻa e hōroʻa mai, tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, ʻua faʻanehenehehia mai te vahine i faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna tāne. Ierutarema ʻāpī, teie hiero, te riro ei taoʻa rahi nā te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te tiʻaturiraʻahia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tae roa mai i teie mahana nei, mea pāpū maitaʻi tā te ʻApotarupo parau ra, teie Ierutarema, e fafauhia mai i roto i te ʻApotarupo, mai niʻa mai ʻoia i te raʻi. E te faʻahōhoʻaraʻa te tuahine Adeline, faʻanehenehehia mai te vahine faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna tāne ra. Tē hoʻi faʻahou mai ra terā manaʻo nō te parau, nō te haʻaipoiporaʻa, te tāʻatiraʻa, tāhōʻēraʻa. E ʻite tātou, ʻo Ietu Metia ia, te tāne haʻaipoipo. E ʻo Ierutarema ʻāpī, e te feiā moʻa atoʻa, e ō atu i roto ia Ierutarema ʻāpī, tē faʻahōhoʻahia ia i te vahine haʻaipoipo a te Metia, ʻia tae i taua mahana. E muri mai i roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi, nō te raʻi mai ra, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, e inaha, tei ʻō te taʻata ra te tetene o te Atua. I te mea ra, e ʻāmui atoʻa mai te Atua, i roto pū i tōna pupu taʻata, te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, tei peʻe o tāna ra parau, e ʻo te riro ia e mero nō teie nei ʻĒtārētia, ʻo tei faʻaineinehia mai te hōʻē vahine faʻaipoipo. E nā ʻō ra, e nā te Atua e horoi tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, te ʻoto, te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea ʻua mou te mau mea tahito ra. Teie nei, e aha te vāhi faufaʻa rahi e vai ra i roto i teie parau fafau o te ʻApotarupo pene 21. Te vāhi e faʻahiahia, tē ʻite ra ia tātou, faʻaʻite mai ra te Pīpīria, ʻia tae te hopeʻa o te parau o teie nei ao, ʻia au roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, roto i te autā noa ra, roto i te mau fifi, tā tātou e faʻaroʻo ra i teie mahana, e ʻere nō maʻiri aʻe nei, teie mahana, tē tupu ra te tamaʻi i te fenua ʻĪteraʻera, fenua ʻArapia, i te fenua Rūtia, e rau atu, te mau vero, mau vero e tupu nei terā fenua, e Thailand, fenua Tinitō, mau mataʻi rorofaʻi, e aha atu ā, tē hepohepo ra teie nei ao. Mai te fafau mai ra te Atua te parau nō te hōʻē raʻi ʻāpī, nō te hōʻē fenua ʻāpī, ʻaore pohe faʻahou, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻua faʻahōhoʻahia ra teie Ierutarema ʻāpī i te hōʻē vahine e faʻaineinehia nō te faʻaipoipo i tāna ra tāne. Teie vahine nei, e parau tātou, faʻahōhoʻahia parau nō te ʻĒtārētia. E te parau-nahia te parau nō te ʻĒtārētia, te pupu taʻata o te Atua, e au tā te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12 parau e faʻahiti ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Terā parau, tei tāpeʻa i te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaroʻo, ʻua taiʻo, e ʻua haʻapaʻo mau faʻaʻohipa i te parau nā te Atua, ei arataʻiraʻa nō tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e mā te faʻaʻoromaʻi i roto i te mau fifi atoʻa e faʻaruruhia nei i roto i teie nei ao hara, e tā tātou e ʻite ra, e haere atu ʻōna i te ʻūʻanaraʻa. Teie mahana nei, tuahine Adeline, tē hepohepo nei tō teie nei ao. Mea tē hiroʻa ra ānei tātou te oraraʻa pae vārua, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. Fifi noa atu ā tō tātou oraraʻa pae tino nei, e pae mōrare, e te pae hiroʻa o tō tātou oraraʻa, ʻia mau pāpū rā tātou i te parau nō te faʻaroʻo i roto iā Ietu Metia, e te haʻapaʻoraʻa i tāna parau, tāna mau ture. Terā ïa te faufaʻa hopeʻa, terā ïa te parau fafau, tā tātou e nehenehe e ʻite mai ʻia au tā te ʻīrava e faʻahiti ra. Tē nā ʻō ra, ʻīrava 3, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra i te nā-ʻō-raʻa mai ē, inaha, tei ʻō te taʻata ra te tētene o te Atua. Te parau i ʻō nei te tētene nō te Atua, te vāhi haʻamoriraʻa ïa. Vāhi haʻamoriraʻa, e haere mai ai te nūnaʻa taʻata o te Atua, e haʻamori o te Atua. Nō reira, mai tā tātou e ʻite i roto i tā tātou mau tumu parau, te tītauraʻa rahi, roto i te oraraʻa faʻaroʻo, maori te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻO vai tā tātou e haʻamori? ʻO vai tā tātou e faʻaroʻo? ʻO vai tā tātou e auraro? Tei auraro i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu Metia, terā ïa te parau fafau i hōroʻahia mai, ʻua riro ïa ei nūnaʻa taʻata nō te Atua, e ʻua faʻaineinehia nō te fārereiraʻa i te tāne haʻaipoipo, maori rā ʻo Ietu. ʻO vai Ietu? Ietu, tei hōroʻa i tōna oraraʻa, tōna ora, ʻia pohe nei te tātauro nō te faʻaoraraʻa i tōna pupu taʻata, faʻaoraraʻa i tāna ʻĒtārētia, e ʻo tā tātou ïa, ʻia māʻiti, ʻia pārahi i roto i te reira pupu taʻata, ʻia ora i roto i te faʻanahoraʻa, mā te tiʻaturiraʻa iā Ietu ʻo tē hoʻi faʻahou mai. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava nei, i muri aʻe tō Ietu hoʻiraʻa mai, mai niʻa mai te ata o te raʻi, e tupu ai teie nei parau tohu, teie nei parau fafau, tā te ʻĀpōtarupo e hōroʻa mai ra nō tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai, nō niʻa i teie nei tumu parau. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua Freddy, e haere tāua i niʻa i te Petero 1, i te pene 1, i te ʻīrava 18 e te 19. ʻĪrava 18 e te 19. E taiʻo atu au i te reira. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou, e ʻaore ʻoutou i hoʻohia i te mea ʻino noa ra, mai te ʻārio e te ʻauro, i tā ʻoutou parau faufaʻa ʻore i tuʻuhia mai e tō ʻoutou hui metua ra, i te toto taoʻa ra o te Metia ra, mai tō te ʻārenio ʻino ʻore, e te maʻi ʻore. ʻOrometua, e aha te parau, e aha tei parauhia i roto i teie nei nau puʻe ʻīrava, tei haʻapāpū mai te hopeʻaraʻa e faʻahitihia ra i roto i te ʻĀpōtarupo pene 21, ʻīrava 1 e te 4 tei tātarahia atu e te taeaʻe Sam. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te auraʻa ra, teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nei, i roto i te Petero 1, i te pene 1, i te ʻīrava 18, e tae roa mai i te ʻīrava 19, e tūʻatiraʻa ïa tōna, e teie parau i roto i te ʻĀpōtarupo, pene 21, ʻīrava 1 e tae roa atu i te 4. Tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, te upoʻo parau tē nā ʻō ra, ʻua haʻavāhia te vahine faʻaturi, e? I roto noa ïa i teie manaʻo, ʻua haʻavāhia te vahine faʻaturi, tē faʻaʻite noa mai ïa ra teie manaʻo i terā Atua maitaʻi roa e te parau-tiʻa i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave ra, e? Te auraʻa ra, ʻia tae anaʻe i te hopeʻaraʻa, terā ïa te ʻohipa, e faʻatītīʻaifaro te Atua i te mau mea atoʻa, e reira hōroʻa atu ai te utuʻa nō te taʻata tei haʻapaʻo, e te utuʻa nō te taʻata tei ʻore i haʻapaʻo, terā i tātarahia mai ra e tō tātou ʻorometua Manatea, i roto i te pene 19 o te ʻĀpōtarupo, mai te ʻīrava 1 e tae roa mai te ʻīrava 9. Te ʻamuraʻa māʻa i niʻa iho i te, nā hea parau na, i niʻa iho i te ʻairaʻa māʻa a te Fatu, e vahine faʻaipoipo, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 17 haere mai i te hopeʻa, e teie, terā ïa feiā ʻo tei ʻore i tiʻaturi, e parauhia ïa te mau manu ē, nā rātou e haere mai e ʻamu i te tino o te feiā parau-tiʻa ʻore. E nā tātou e māʻiti ē, tei hea ʻairaʻa māʻa tā tātou e hinaʻaro ra, ʻia riro tātou ei vahine faʻaipoipo, ei manihini tītauhia mai nō te ʻāpiti atu i te Metia i tāna ʻairaʻa māʻa, ʻaore rā ʻia riro tātou ei feiā tā te manu o te reva e haere mai e ʻamu i tō tātou tino, nā tātou ïa te reira e faʻaoti. E te vāhi maitaʻi, e tā tātou e ʻite ra, teie Atua, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, ʻia tae anaʻe paʻi i te hopeʻa, e hoʻi hoʻi te Atua i tāna faʻanahoraʻa, tāna i parau mai iā Atamu, e ʻo Eva, ʻia au i tāna ture arataʻiraʻa. ʻIa tae anaʻe i te hopeʻa roa, e faʻahoʻihia hoʻi te taʻata, e hiʻopoʻahia ʻua tano ānei, ʻia au i terā faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ia Atamu e ʻo Eva tāna ture, nō te arataʻiraʻa paʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E te feiā ʻaita i haʻapaʻo ra, terā hoʻi ia, nō reira Ietu i parau ai. Tē haere mai nei Ietu, nō te ʻāfaʻi mai i te utuʻa nā te taʻata e rave rahi, ʻia au i tāna ʻohipa i rave, e ʻia parau nei, ʻia au i tāna ʻohipa i rave, te auraʻa ra, terā taʻata i faʻaorahia e Ietu Metia, ʻua faʻaʻite ānei ʻōna i tōna ʻoaʻoa e tōna māuruuru i te Atua, nā roto i tōna haʻapaʻoraʻa i te mea tā te ture a te Atua i hōroʻa mai, nō tōna oraraʻa, mai teie atu, ei taʻata faʻaorahia, ʻo tē arataʻihia ra i roto i te pātireia, i roto ia Tanaana. ʻAita anaʻe ra, terā hoʻi ia, ʻua haʻavāhia te vahine faʻaturi. Teie nei, mea maitaʻi roa, tē ʻite noa ra tātou ē, tā tātou tumu parau nō te hepetoma taʻatoʻa, tē faʻaʻite noa mai ra i te maitaʻi rahi o te Atua, e tāna ʻōpuaraʻa maitaʻi roa nō te taʻata, nā roto i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, e te oraraʻa, e oraraʻa ʻoaʻoa. E tāna e faʻaʻite mai ra nā roto i te oraraʻa o te faʻaturi e te taiʻata, te peʻapeʻa ia e roaʻa e te māuiui taʻatoʻa e roaʻa mai i te Atua, e i te taʻata atoʻa, ʻōna te riro ʻōna e parau nei. ʻŌna paʻi te ō i roto i te reira fifi, e mea māuiui roa. E vāhi māuruuru rā i te mea ʻia tae i te hopeʻa, e faʻatītīʻaifaro hoʻi te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tano maitaʻi ia tātou ē, ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia tiʻaturi atu ia tō tātou tiʻaturi i roto iāna, nō te mea ʻia tae anaʻe i te hopeʻa roa, te hinaʻaro hoʻi o te Atua, e te hanahana o te Atua, tē ʻitehia mai, e te feiā ʻo tē ʻāmui atu i roto i te reira Atua hanahana, ʻo tē fānaʻo atu i terā oraraʻa hanahana, terā ia, tātarahia mai te Anselme, i roto i te ʻApotarupo, pene 21, ʻīrava 1 tae roa atu i te 4. Teie nei, terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo ihora i roto i te Petero 1, Petero 1, ʻīrava 18, 19, e taiʻo atoʻa atu au ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, ʻo tei haʻapaʻo ātea hia ia hou te tumu o teie nei ao, i teie nei rā mau anotau hopeʻa, i faʻaʻitehia mai ai nō tātou. Te auraʻa ra, pauroa terā mau parau e faʻaʻitehia ra nō terā oraraʻa ʻoaʻoa, tītau, e faʻataʻahia mai ra e te Atua nō te feiā ʻo tei tiʻaturi atu iāna, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e māuiui faʻahou, ʻua mou terā mau mea tahito, te reira oraraʻa, tē nā ʻō ra ia, nō terā ia faʻaotiraʻa, tei ravehia e te Atua Metua, nā roto i tāna Tamaiti ʻo Ietu, tāna e parau ra, tāʻu Tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa iāna, nō te mea, ʻua tuʻu ʻōna i tāna faʻanahoraʻa i niʻa iho ia Ietu, e ʻua rave hope roa Ietu i niʻa i te tātauro i Kalivari, ia Ietu i parau ē, ʻua oti, e auraʻa ra, ʻua faʻaʻite mau Ietu i te hanahana, i te maitaʻi o teie Atua, e Atua maitaʻi roa hoʻi, e Atua mana hope, eʻita ʻōna e tauiui, e tōna hinaʻaro ia tātou ʻia ʻoaʻoa, ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa ra, tōna hoʻi hinaʻaro te tupu. E teie faʻanahoraʻa, ʻia tae i te hopeʻa, nō terā ia faʻanahoraʻa i ravehia e te Atua hou te tumu o teie ao, nā roto iāna e tāna Tamaiti here ʻo Ietu. I tō rāua paʻi ʻāparauraʻa, nāhea, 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 terā, ʻua faʻaotihia, ʻo Ietu te rave, e ʻua rave hope roa hoʻi Ietu i te reira faʻanahoraʻa, nō te haereraʻa mai faʻaʻite ʻo vai teie Atua, e Atua maitaʻi roa. Terā te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou, e hiʻo noa ra tātou nā roto paʻi i te ārea reni, e aha te mau parau e faʻaʻitehia mai ra, nō niʻa i teie Atua, nō te mea, te ora mure ʻore, terā ia tā tātou e hinaʻaro ra, ʻia ora noa tātou i roto i te ʻoaʻoa, nā ʻō mai, te ʻiteraʻa ia, ʻo vai te Atua, e aha ia tā tātou e māramarama atu ra nā roto i teie mau parau nō niʻa i te Atua, teie i ʻō nei, e Atua paʻari, e Atua mea feruri ātea hia e ana, te parau paʻi nō te oraraʻa tā tātou e ora i te fenua ʻāpī, mea feruri ātea, ʻia parau nei, e aha rā, e hia rā ia matahiti feruri ātea, ʻaita, tei roto i te tau mure ʻore, ʻaita e roaʻa i te taʻata e feruri, te auraʻa ra, roto i terā tau mure ʻore, feruri rahi e te Atua, ā? Nā ʻō, e nā ʻō, e nā ʻō, nā ʻō. Te auraʻa mea pāutuutu maitaʻi, mea paʻari maitaʻi, tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia tae anaʻe hoʻi i te hopeʻa roa, tōna hoʻi hinaʻaro, te tupu, e tāna mau tamariʻi, e pārahi hoʻi i roto i terā fenua ʻāpī, e nō te ora, e a muri noa atu. Teie i roto i te Petero, te haʻapāpū mai ra paʻi ia tātou ē, hou te tumu o te fenua nei, e nā te Atua i te faʻaotiraʻa i tāna faʻanahoraʻa, ʻo tē fānaʻohia e tāna mau tamariʻi, terā e faʻaʻitehia mai ra, i roto i te ʻApotarupo, pene 21 ʻīrava 1 tae roa atu i te 4, ʻia tae i te hopeʻa, E tupu hoʻi tō te Atua hinaʻaro, tōna hoa, tāna ʻōpuaraʻa te manuia, e te feiā ʻo tē tiʻaturi atu iāna ʻo tē ō i roto i taua fānaʻo ra. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Freddy, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau manaʻo. E ʻite mai tātou i teie nei taime hoa here mā, i te mau huru ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ʻo tei hōroʻahia mai ei hiʻoraʻa nō tātou. E te hiʻoraʻa mātāmua, ʻoia ia tō roto i te Ioane pene 2, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 11. Ioane pene 2, ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 11. E tē nā ʻō ra paʻi, e rave rahi mau tuhaʻa i roto i te ʻEvaneria a Ioane, tei faʻaʻite ātea mai i te mau ʻohipa tā te Mesia e rave a muri aʻe. E ʻua heheu mai te mau tātara parau i te rāveʻa huna ʻore tā Ioane i faʻaʻohipa nō te arataʻi marū noa i te mau taʻata taiʻo i te tātauro ra. Teie nei, ʻorometua Manate, fāriu nei au i niʻa iā ʻoe, i roto i te mau ʻāʻamu, i hea tātou e ʻite ai i te faʻaʻohiparaʻahia te tahi mau tuhaʻa o te huru o te Mesia e tō te pātireia a muri aʻe? E aha tā te reira e haʻapiʻi mai nei iā tātou nō niʻa i te ʻōpuaraʻa o te faʻaoraraʻa, e ʻaore rā, nō niʻa atoʻa i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i te raʻi, tei fafauhia nō te Tamaiti a te Atua? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, i teie ʻāʻamu tē faʻatiʻahia nei, terā ia ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa i tupu i Tana. E? Teie te temeio mātāmua tā tātou i ʻite nei i roto i te ʻEvaneria a Ietu Mesia, ʻia au te pāpaʻiraʻa a Ioane, e tē haʻapāpū nei Ioane i ʻō nei ē, tē vai ʻua faʻatupu Ietu Mesia i te tahi temeio rahi i roto i teie nei ʻōroʻa, mā te tauiraʻa ia i te pape, faʻariroraʻahia mai ei uaina, ei uaina maitaʻi. Teie nei, te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, tē ʻite pāpū nei tātou ē, i te ʻōmuaraʻa o te tāviniraʻa o Ietu Mesia, ʻua faʻatupuhia te tahi ʻōroʻa. E faʻahōhoʻa teie nō te aha? Tē ʻite ra tātou ē, tō Ietu paʻi haereraʻa i teie nei ʻōroʻa. Mea ʻoaʻoa, ʻua ʻoaʻoa teie nau taʻata toʻopiti i te tītau manihiniraʻa ia Ietu Mesia, nō te haere mai i roto i teie nei ʻōroʻa tā rāua. E ʻua ʻite tāua ē, ʻo Ietu Mesia, e ʻere ana ʻo Ietu Mesia te tahi taʻata maitaʻi, ʻo tē rave te ʻohipa maitaʻi i roto i tōna oraraʻa. ʻOia atoʻa rā tei aha, tei ʻōmua i te faʻaipoiporaʻa mātāmua i roto i te parau o te oraraʻa o te taʻata. Nā Ietu Mesia i haʻamau te parau nō te haʻaipoiporaʻa i roto i te tāne te vahine. Tē ʻite nei tātou ē, ʻaita paha teie nau taʻata e ʻite ra ē, teie te taʻata, teie hoʻi te taʻata ʻo tei haʻamau i te parau nō te haʻaipoiporaʻa, ʻia vai ē, ʻua riro teie nei ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ei ʻōroʻa faʻahiahia mau. ʻAita hōʻē ʻōroʻa faʻahiahia roa i taua ʻōroʻa nei nō te mea, ʻo Ietu Mesia, ʻua tae atu ʻōna i roto i teie nei ʻōroʻa ʻoaʻoa mau. E tē ʻite ra tātou, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Ioane, pene 2, ʻīrava 11, 11. Tē nā ʻō ra ē, i Tana, i Tarirea, i te raveraʻa Ietu i teie nei tāpaʻo mātāmua, i te faʻaʻiteraʻa i tōna hanahana, e ʻua faʻaroʻo aʻera tāna mau pipi iāna. I ʻō nei tuahine Adeline, ʻaita paʻi, ʻaita ʻo Ioane i hiʻo noa i te mea tā te Atua i rave, tā Ietu i faʻariroraʻa te pape ei uaina. Teie rā mau taʻata, teie mau taʻata i ʻāmui atoʻa mai. Tē parau ra rātou ē, auē te faʻahiahia i teie nei uaina, teie nei uaina. Tae noa atu i te fatu o teie nei ʻōroʻa. ʻUa parau na ē, mea maitaʻi roa teie uaina tā tātou. Nō Ietu rā, e tae noa atu nō Ioane, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, te ʻohipa i tupu. Faʻahanahanaraʻa i te Atua, e tē nā ʻō ra te pāpaʻi ē, te ʻohipa i ravehia, te ʻohipa i ravehia, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna hanahana, e nō te faʻaroʻo o te taʻata, o te pipi i terā ra mahana. Tē ʻite ra tātou ē, te mau ʻōroʻa, te maoraraʻa o te taʻata i teie mahana. Te maitaʻi o te taʻata. Te ʻoaʻoaraʻa o te taʻata. ʻEiaha tātou e haʻamau noa te reira i niʻa iho ia tātou iho. Faʻahoʻi hoʻi tātou i te Fatu nei. Faʻahoʻi hoʻi tātou i te puna mau o te mau maitaʻi atoʻa tā te taʻata e fānaʻo nei. Nō reira, teie ʻīrava tā tātou, e ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou, e ʻīrava nō te arataʻiraʻa i tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, i te mau taime atoʻa, e au hoʻi ia tātou ʻia pūhapa i roto i te rima faʻaora o Ietu Metia. ʻĀhiri ʻaita ʻo Ietu Metia, ʻaita teie ʻōroʻa e maitaʻi atu. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua tupu te hinaʻaro o te Atua i te taime mātāmua i roto i teie nei ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. ʻUa ʻite te metua vahine o Ietu, e Fatu teie. E rāveʻa tā Ietu i roto i teie nei hepohepo rahi a te taʻata. ʻUa pau te uaina, ʻua pau te pape. I roto i tō tātou oraraʻa, noa atu, noa atu, tē vai ra te mau fifi huru rau ānei, fifi mau ānei. Tē hinaʻaro nei te Pīpīria, tē hinaʻaro nei Ioane haʻapiʻi ia tātou. Fifi tō tātou, ani te Atua te tauturu. Fifi tō tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa tāne vahine, ani te Atua te tauturu. Mau taime atoʻa, Ietu Metia, nehenehe ʻōna e faʻatupu te temeio i roto i tō tātou oraraʻa. E au ra ia tātou ʻia faʻaoti te tahi faʻaotiraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau, mā te piʻi iāna, mā te piʻi iāna, e mā te tiʻaturi atoʻa. Nō te mea teie māmā, teie māmā tō Ietu. ʻUa tiʻaturi ʻōna ia Ietu. Nō reira ʻōna i parau ai ē, faʻaroʻo maitaʻi ʻoutou i tāna parau. ʻIa faʻaue anaʻe mai ʻoia, ʻa rave, ʻa rave. ʻEiaha paʻi e haʻataerehia, ʻeiaha e haʻamaorohia. Nō reira, te pinepineraʻa o te taime i roto i tō tātou oraraʻa. Hinaʻaro na te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaora ia tātou. ʻUa hinaʻaro te Atua e tātaʻi i tō tātou mau fifi. E ʻo tātou i teie mahana. Hinaʻaro ānei tātou i teie mahana? Hinaʻaro ānei te ʻĒtārētia a te Atua e faʻaroʻo i te parau a te Atua? Pinepine tātou i te ani i te Atua i te mau ʻohipa, ʻaita rā tātou i faʻaroʻo ra iāna. I teie rā mahana, e auraro tātou iāna. Mai tei parauhia, i roto i teie nei ʻīrava 11 o Ioane pene 2, ʻua faʻaroʻo atu ra e te mau pipi iāna i te mau taime atoʻa. Nō reira, faʻaroʻo anaʻe tātou. Faʻaroʻo anaʻe tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie mau haʻamāramarama faʻaitoitoraʻa. Teie faʻahou ā te hōʻē huru hōhoʻa ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ʻo tē pāpaʻihia mai i roto i te puta Mataio i te pene 22, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 14. Teie hōʻē huru ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ʻo tā Ietu iho i faʻaʻite mai nā roto i te hōʻē parabole. ʻOia hoʻi tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Sam, tē nā ʻō ra paʻi te ʻōmuaraʻa, e au te pātireia o te ao i te hōʻē ariʻi, ʻo tē faʻatupu i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nā tāna tamaiti. E aha te mau faʻahōhoʻaraʻa i roto i taua parabole ra? ʻUa haere mai hoʻi te ʻiņoʻiņo mai i te taiʻohia atu nō te poto o te taime. Nā ʻoutou rā e tāmau atu, e heheu atu i te Pīpīria, e māramarama maitaʻi ʻoutou i taua parabole ra. E te uiraʻa atoʻa, tē nā atoʻa ra paʻi terā ʻīrava i te pae hopeʻa, e rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. E aha te poroʻi faʻaararaʻa nō tātou? ʻOia nei, tuahine Adeline, e haʻapiʻiraʻa anaʻe te mau parau i hōroʻahia mai, e te tahi taime mea parau pāpūhia mai, ʻaore rā te tahi taime mea hōroʻa parabolehia mai e te Atua. E nehenehe rā tātou ʻia tuatāpapa, e ʻia hōroʻa mai, tāpeʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa e au. I roto i te pene parau nei, tā Mataio e faʻahiti ra, mea pāpū maitaʻi, tē nā ʻō ra, e au te pātireia o te ao i te hōʻē ariʻi ʻo tē faʻatupu i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa nō tāna tamaiti. E hoʻi atu tōʻu manaʻo i roto i terā ʻīrava tā tātou e hiʻo mai i roto i te ʻApotarupo pene 21, te ʻīrava 1, te ʻīrava 4, tae atu i te ʻīrava 4, e hōʻē ā faʻahōhoʻaraʻa teie. Nō reira, terā ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa hopeʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, te taime ia te pupu taʻata o te Atua e fānaʻo ai i te parau nō te pātireia o te Atua. I roto rā i teie parabole tā Mataio i pāpaʻi mai, e parau te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, mai te mea rā ʻua faʻatupu teie metua tāne terā ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nō tāna tamaiti. E ʻua ineine te mau mea atoʻa, ʻua ineine te māʻa, ʻua ineine te ʻamuraʻa māʻa pauroa. E ʻua tae te taime, tē tono ra te Fatu o te ʻōroʻa, ʻia poroʻihia te mau taʻata i tītau manihinihia, te mau manihini e tiʻa paha nō te haere mai i taua ʻōroʻa ra. E te vāhi e fifi ra, te feiā i piʻi manihinihia, tē tītauhia ʻia haere mai i te ʻōroʻa, ʻaita i haere mai. E roto ānei te tahi manaʻo e ʻaita e nehenehe e tāpae atu, ʻaita e nehenehe e haere, e faʻahiti ra te mau ʻīrava i muri mai, eʻita roa atu mai te reira te huru. Nō te mea rā, ʻua rahi aʻe tō rātou manaʻo i niʻa i te ʻohipa tā rātou e vai ra. Tā te tahi ra, nonoʻa mai ra ʻanimara, e ʻia haere tāmata ana, nō te tahi tēnā ra, e ʻōroʻa tā rātou, ʻaita i tae mai te ʻōroʻa tītauraʻa a teie Fatu nei. E nō te reira mau tumu atoʻa, e rave te Fatu ʻōroʻa nei te faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu. Nō te mea, te feiā i tītauhia mātāmua ʻia haere mai, mau feiā māʻitihia ia, tei piʻihia ei pupu taʻata nō te Atua, e mai te peu ʻaita i pāhono ra. Nā hea ia te ʻōroʻa? Tā te Fatu o te ʻōroʻa e ʻohipa i rave, ʻua ani ʻoia tōna mau tāvini, ʻia haere nā te mau ara tiʻa atoʻa, nā roto i te mau ʻoire, nā roto i te ʻēʻa tiʻa. Mau aroā. Mau aroā, i te reira vāhi, te reira ʻoire, ʻa tītau te mau taʻata atoʻa ʻia tomo mai, ʻia haere mai i roto i teie ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E i roto i te reira taime, ʻua ʻohihia mai te mau taʻata, ʻua haere mai, e mea rahi te mau taʻata i pāhono i roto i teie piʻiraʻa, ʻua ʻāmui mai rātou i roto i teie ʻōroʻa nei. E nō reira, ʻore noa atu ā, te haʻapiʻiraʻa tā tāpeʻa mai ra i ʻō nei, e riro mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e mau Teretitiano, tē piʻi mai ra te Atua, e te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, mau tiʻa atoʻa e manaʻo ra e Teretitiano, roto i te faʻaroʻo Teretitiano, ʻia haere mai i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. Terā rā, e ʻite tātou, ʻia ʻore tātou e haere, e ʻere tātou i pārahiraʻa. E mea nāfea paʻi ia tātou e ʻere, ʻaore rā nāfea paʻi tātou ʻaita e haere atu. I roto ia i te faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e hinaʻaro e peʻe te faʻanahoraʻa tā te Fatu o te ʻōroʻa e hōroʻa mai. Te fifi, tē taupupū ra tātou i roto i tā tātou ʻimiraʻa faufaʻa, tē taupupū ra tātou i roto i te mau mea navenavehia i teie nei ao, e i roto i tā tātou mau peu atoʻa e rave nei, mea hau aʻe tātou i te haʻapaʻo, te hinaʻaro o te tino, ʻaita rā e hinaʻaro i tā te Vārua, tā te Atua e hōroʻa mai. Nō reira, ʻua faʻataehia te piʻiraʻa i te tahi pae, ʻo rātou rā, ʻua haere mai, ʻua ʻāmui mai i roto i te reira ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. Terā rā, ʻo tātou e faʻaʻite atoʻa ra te ʻīrava, e pāpū maitaʻi, te feiā tei piʻihia i muri mai, te piti o te taime, ʻua ʻohihia te mau taʻata atoʻa nā roto i te mau aroā. ʻUa tae mai te mau taʻata nei. Mea tē ʻitehia ra rā te hōʻē faʻanahoraʻa atoʻa te au ʻia ʻitehia. E te haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei, terā ia i roto i te Mataio i te pene 22, e te ʻīrava 12. I te piti paʻi te taime tē tītauraʻahia te mau taʻata e haere mai, mau huru taʻata atoʻa e haere mai, te hape pā, e te piriʻoʻi, ʻaore rā te mau feiā e fifi atoʻa ra, ʻua ʻāmui mai rātou. I roto rā i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, ʻua parau, nā te ʻīrava 11 paha, ʻīrava 11, nā ʻō ra, e ʻia haere mai ra taua ariʻi ra i roto e hiʻo i te manihini. ʻIte ihora ʻoia i te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e ʻahu faʻaipoiporaʻa. Tē vai nei ia te hōʻē tītauraʻa, nō te feiā atoʻa e tomo, e fāriʻi, e tomo i roto i te ʻōroʻa, tē vai ra hōʻē tītauraʻa e faʻatae ia rātou, ʻia noaʻa, ʻia ʻahu atoʻa rātou i te ʻahu faʻaau nō te faʻaipoiporaʻa. E roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu, ʻaita ʻōna e ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻĪrava 12, ʻua parau atu ra te Fatu o te ʻōroʻa iāna. E hoa ʻera, e aha ʻoe i tae mai ai i ʻō nei, ʻaore e ʻahu faʻaipoiporaʻa? Nō reira, mau hoa here, mau tātou atoʻa e tuatāpapa nei parau nā te Atua, nō te tomo i roto i taua ʻōroʻa ra. E noa atu ā te taime hopeʻa tātou i te piʻiraʻa mai, e au tātou ʻia hiʻo atoʻa tē vai ra te parau nō te ʻahu faʻaipoiporaʻa. E aha te ʻahu faʻaipoiporaʻa, i roto atoʻa i te ʻApotarupo tē faʻaʻite ra, ʻo te ʻahu parau-tiʻa ia, e ʻere nā Maria ʻAiū e au mai te ʻahu, nāna e nire te ʻahu, e ʻahu nō te parau-tiʻa nā Ietu Metia. ʻOia hoʻi te fāriʻiraʻa ia i te parau-tiʻa a Ietu Metia i haʻapiʻi mai, e ʻaore rā, e hoʻi te parau e faʻaroʻo navenavehia, te mau mea o teie nei ao. ʻAhu, te parau ia nō te ʻahu faʻaipoiporaʻa, e nehenehe e fāriʻihia i roto i te ʻōroʻa nei. Nō roto i teie parabole nei, te vāhi peʻapeʻa atoʻa i te pae hopeʻa tē nā ʻō ra ē, e rave rahi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. I roto i terā ʻīrava parau, nō te mau hoa here, tātou pauroa, pāʻatoʻa, ʻati te paraneta nei, ʻua piʻi mai te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahaʻehaʻa tātou, ʻia fāriʻi i te parau nā te Atua, ʻia hoʻi mai te Atua ra. ʻUa māʻiti, ʻua piʻihia tātou, e iti rā tei māʻitihia. E te parau nō te māʻitiraʻa, haʻamanaʻo tātou te parau nō te ʻahu parautiʻa a te Mesia, terā ʻahu faʻaipoiporaʻa, e ʻahu faʻaau tō rātou, e te auraʻa nō taua ʻahu ra, te parautiʻa ia Iesu Mesia, te au atoʻa tātou ʻia haʻapaʻo. E hoʻi mai ā vau, nō terā ʻīrava i roto i te ʻahu ʻApotarupo, i te pene 14, ʻīrava 12, teie te faʻaroʻo o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te parautiʻa a te Atua, e te faʻaroʻo ia Iesu. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, terā ia te tahi hōhoʻa atoʻa nō te parau nō te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, hinaʻaro tātou i te fāriʻi i te reira, e te faʻatae atu i terā anotau i roto i te pātireia o te Atua, haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, haʻapaʻo i tāna parau, e auraro i te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai. Haere faʻahou ā tātou, e ʻite faʻahou mai ā tātou i te hōʻē huru ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻo tē faʻahitihia i roto i te Mataio pene 25, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 13. Mataio pene 25, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 13. Hoa here mā, eʻita atoʻa e nehenehe e taiʻo atu, nā ʻoutou rā te reira e heheu atu i ō ʻoutou na. E parabole atoʻa teie tā Iesu e hōroʻa faʻahou ra. ʻOia hoʻi, te parabole nō nā paretenia 10. Tē nā ʻō ra paʻi, e au te pātireia o te ao i nā paretenia tino 10 i reira, tē rave i tā rātou rāmepa, e haere atu ra ʻia fārerei i te tāne faʻaipoipo ʻāpī ra. ʻOrometua Freddy, tē fāriu nei au i niʻa iā ʻoe. Te uiraʻa, e aha tā teie parabole e haʻapiʻi mai nei iā tātou nō niʻa i te ʻohipa ʻo tē tupu i te mau mahana hopeʻa? E mea faufaʻa ānei te taupupū o te tāne faʻaipoipo, nō te mea tē ʻite ra tātou ē, ʻua tui i te tuiraʻa pō, i tae mai ai te tāne faʻaipoipo. Mea faufaʻa ānei taua taupupū ra, e aha te mau haʻapiʻiraʻa tā teie parabole e nehenehe e hōroʻa mai nō niʻa i tō tātou iho ʻatiraʻa i te Mesia? Taʻa ʻē aʻe te ʻohiparaʻa tā te Mesia e te ʻĒtārētia taʻatoʻa. E aha te mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe e huti mai i roto? Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi, Mataio pene 25, mai te ʻīrava 1 tae roa mai te ʻīrava 13, te parau ia nō nā paretenia tino 10, ʻo tē rave i tā rātou mau rāmepa, nō te haere e tīaʻi i te taeraʻa mai o te tāne faʻaipoipo. E tē parauhia ra, e pae o rātou, e feiā paʻari, ʻāreʻa rā e pae feiā maʻamaʻa. Teie nei, te uiraʻa, tē parau ra paʻi ʻo Ietu ē, ʻia tae mai rā te tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? Te auraʻa ra, terā feiā e ineine maitaʻi rātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, terā ia feiā ʻo tei tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, ʻo tei hinaʻaro mau i te Atua, terā ia, i roto paʻi ʻia taiʻo atu tātou i te pene 18, terā ia noa atu te parau, terā paʻi ia vahine, terā vahine ivi, e haere ʻōna e fārerei i te haʻavā, noa atu te parau ē ʻaita, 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 e 30 te matahiti, e hia atu ā matahiti, ʻaita, ʻaita ʻōna e ʻōtohe, haere noa ʻōna, haere noa ʻōna i te pae hopeʻa ra, ʻua manuia ʻōna, ʻeiaha nō te maitaʻi o teie mea haʻavā, nō tōna rā onoono tāmau, e ʻua upoʻotiʻa ʻōna i tāna onoono tāmau ra, ʻaita e ʻōtohe. Te parau ia nō te faʻaroʻo, terā ia te faʻaroʻo, terā taʻata e tiʻaturi atu ra i te Atua, mea māramarama maitaʻi tāna māramarama ra, ʻo vai mau te Atua, e tōna hinaʻaro i te Atua, mea pāpū maitaʻi, eʻita paʻi e mure, ʻaore rā, eʻita e mōrohi i mua i te mau, nā hea parau, te mau haʻafifiraʻa atoʻa e haʻafifihia mai iāna, nō te mea, ʻua taʻa maitaʻi iāna ʻo vai te Atua, ʻo vai te Tamaiti a te Atua, e ʻua taʻa maitaʻi iāna tāna faʻaotiraʻa mea pāpū maitaʻi. Teie nei, tē taiʻo atu ra i terā ʻīrava i roto i te Zekaria. Pene 4 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra iāʻu, teie te parau a Iehova, iā Zerubabela tē nā ʻō mai ra. ʻEiaha te pūai taʻata, e te mana taʻata, nā tāʻu Vārua rā, tē parau mai ra Iehova Sabaota. ʻOia hoʻi, i roto i te parau nō te tīaʻiraʻa, ʻeiaha e haere nā roto i te te pūai taʻata, te ʻaravihi taʻata, te paʻari taʻata, ʻaita, hōʻē faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou e ineine maitaʻi nō taua hoʻiraʻa mai, nō Ietu Metia ra, maoti rā, ʻia arataʻihia tātou e te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua e arataʻi, ā. Mai iā Ietu i arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, e ʻua tāpae i te hopeʻa, ʻua oti hope roa, mai te reira atoʻa ia te faʻanahoraʻa nō te mau taʻata e hinaʻaro atu ra iā Ietu, ʻia vaiiho atoʻa rātou iā rātou, ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, e nehenehe e tāpae i niʻa iho i terā ʻōroʻa tumu, terā paʻi ʻīrava tumu e faʻaʻitehia mai ra i roto i te ʻApotarupo, pene 19, ʻīrava 9. I te nāʻōraʻa mai ē, fānaʻo tō te feiā e ʻāmui atu i roto i terā ʻamuraʻa māʻaruʻi a te tāne faʻaipoipo, a te tāne faʻaipoipo ra. Teie ia taua taime ra, nō teie feiā e parauhia ra, e pouroa rātou, e mōrī anaʻe tā rātou, te auraʻa ra, e mau taʻata teretitiano anaʻe teie, ʻo tē tiʻaturi ra i roto i tā te Atua parau. Tē vai ra rā te tahi taʻa-ʻē-raʻa, ʻua rave māmā te tahi, te tahi rā, ʻua peʻe hoʻi ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē maoro ra rā taua tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, te ʻaruhe pāʻatoʻa ihora rātou, e maʻiri ihora i te taʻoto. Nō terā mea, ʻua maoro roa te pō, ʻua maoro, ʻaita paʻi i tae mai, mai tei mātarauhia i te mau taime atoʻa, ʻeiaha e maororaʻa pō i reira te ʻōroʻa na, ʻaita. Teie nei, nō te mea ʻua maoro roa, ʻua tiʻaruhe rātou, ʻua vareʻa i te taʻoto. E haʻapāpūraʻa mai ē, ʻeita e haere nā roto i te feruriraʻa taʻata, ʻeita paʻi e haere nā roto i te pūai taʻata, te ʻaravihi taʻata, i roto i te parau nō te tīaʻiraʻa. E au hoʻi tātou ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Te Atua rā e arataʻihia e te Atua iho, ʻia tae i te hora tā te Atua iho i faʻataʻa, e ineine hoʻi tātou, nō te mea, nā te Atua iho e arataʻi ra ia tātou te faufaʻa nō te Vārua Maitaʻi. Nō reira, te reira māramaramaraʻa, i roto atoʻa i terā taʻata ʻo tei faʻaoti maitaʻi ē, e hinaʻaro hoʻi vau iā Ietu, hinaʻaro hoʻi vau te reira, parauhia hoʻi i roto i te ʻApotarupo, pene 21, ʻīrava 1 tae i te 4, hinaʻaro hoʻi vau i terā oraraʻa, mea pāpū maitaʻi i roto ia, nō reira ia vau e faʻaitoito maitaʻi ē, ʻeita vau e haere nā roto i tōʻu pūai taʻata, ʻeita vau e haere, e auraro rā vau i te Atua, e vaiiho vau nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi iāʻu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. E haere tātou i niʻa iho i te ʻīrava i roto i te Torinetia 2. Torinetia 2, pene 11, mai te ʻīrava 1 tae atu te 5. E fāriu nei vau i tō tātou ʻorometua Manate. Torinetia 2, pene 11, i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 5. E taiʻo atu e moʻe ʻoutou. ʻAhiri ʻoutou e faʻaʻoromaʻi noa mai iāʻu nei i tāʻu nei parau faʻahaha māuʻa noa nei, ʻoia ia, e faʻaʻoromaʻi mai ā ʻoutou iāʻu. Tē manaʻonaʻo nei au iā ʻoutou i te manaʻonaʻo Atua. ʻUa momoʻahia ʻoutou e au i te tāne hōʻē, ʻia pūpū atu vau iā ʻoutou ei paretenia viʻiviʻi ʻore i te Mesia ra. ʻĪrava 3, tē mataʻu nei rā vau, ʻo tē faʻaʻinohia tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻore atu te rōtahi noa e au i te Mesia nei, mai tā te ʻōfī i haʻavare atu iā Eva i tōna ra paʻari. ʻĪrava 4, tē parau ra taua taʻata i haere mai i te tahi Ietu ē, ʻo tei ʻore i parauhia e mātou ra. E tē fāriʻi na ʻoutou i te tahi vārua ē, ʻo tei ʻore i fāriʻihia e ʻoutou ra. E te tahi ʻevaneria ʻaore i mauhia e ʻoutou, faʻaʻoromaʻi ʻoutou iāna. ʻĪrava 5, tē manaʻo nei hoʻi au ē, ʻaore roa vau i iti i te mau ʻāpōsetolo rarahi atoʻa ra. ʻAhiri ʻorometua Manate, e aha te manaʻo tā Pauro e faʻaʻite nei i roto i teie nei mau ʻīrava, e aha tāna e haʻapeʻapeʻa ra? E aha te parau nō tātou i teie mahana? E, māuruuru maitaʻi, ā, pene parau faʻahiahia roa teie, ā, e te faufaʻaraʻa, nō te mea, tē haʻapiʻi nei Pauro iā tātou, ā, tē faʻaʻite ra Pauro i tāna ʻohipa, e tae noa atu, nō te faʻaineineraʻa i te tahi atu mau feiā, ʻia mau pāpū ʻoia i roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā Pauro. Tē ʻite nei tātou ē, ʻua faʻaʻite ʻo Pauro i tōna huru. ʻO vai teie taʻata, ʻo vai vau. Terā rā, hinaʻaro nei au e haʻapiʻi iā ʻoutou, tā Pauro e parau. Te mau parau atoʻa tāʻu i rave nō ʻoutou, ʻaita vau i paraparau noa iā ʻoutou. ʻUa ora atoʻa rā vau i pīhaʻi iho iā ʻoutou. ʻUa haʻapiʻi vau iā ʻoutou nāhea e ora i teie parau tāʻu e parau atu. Ā? ʻUa faʻaʻite vau iā ʻoutou nāhea ʻoutou e rave ai i te tahi mau ʻohipa, ʻia ʻore ʻoutou ʻia topa atoʻa i roto i te taʻa-ʻē-raʻa i teie mau haʻapiʻiraʻa. Tuahine Adeline, tē ʻite pāpū nei tātou ē, ʻaita ʻo Pauro hinaʻaro ʻia tauihia i teie manaʻo o tāna i hinaʻaro, o tāna i haʻapiʻi. Maoti rā, te ʻevaneria tāna i hōpoi atu i teie nei mau feiā nō Tetaronia, nō Torinetia. Tē hinaʻaro nei Pauro e faʻaʻite ia rātou ē, ʻaita tāʻu parau nō te faʻahuru ʻē i tō ʻoutou oraraʻa. Nō te faʻaʻite ia ʻoutou ē tei roto ʻoutou i te tahi hape mau. Hinaʻaro rā ʻo Pauro faʻaʻite ia tātou ē, te mea mātāmua tāʻu i parau. Te parau nō te here, te aroha o te Atua. Te parau nō te haʻavāraʻa o te Atua. Te parau nō te ʻoaʻoaraʻa o te Atua. ʻAita tō te Atua, ʻaita te Atua i taui, ʻaita te Atua i taui. Hōʻē ā te Atua, Ietu Metia, inānahi, teie mahana, e a muri noa atu. Te mea tāʻu i haʻapiʻi ia ʻoutou, te mea ia tāʻu e hinaʻaro ʻia mau pāpū atoʻa ʻoutou. Haʻamanaʻo atu ra vau i te tahi haʻapiʻiraʻa, i roto paʻi i teie mau hōhoʻa o te faʻaipoiporaʻa, te parau ia nō ʻĪtaʻata, e ʻo Repeta. Teie nau taʻata, nā ʻAperahama i parau ia i tāna tamaiti, haere ʻoe e tiʻi i te vahine i terā vāhi. Nō te aha? Nō te mea eʻita te Atua hinaʻaro i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, e haʻataupupū te ʻenemi, e haʻataupupū te taʻata i tāna mau ʻōpuaraʻa, nō ʻoe te taʻata nei. Nō reira, eʻita te Atua hinaʻaro ʻia faʻaipoipo tāna mau tamariʻi i te mau taʻata ʻo tei ʻore e mataʻu iāna. I ʻō nei tā Pauro hinaʻaro e haʻapāpū ia tātou ē, terā haʻapiʻiraʻa mātāmua tā Pauro e haʻapiʻi, e au ia tātou ʻia tāpeʻa maitaʻi. E au tā teie mau mero ʻĒtārētia nō Torinetia ʻia mau pāpū, nō te aha? Nō te mea rave rahi mau ʻāpōsetolo, rave rahi mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia nei i terā ra tau. ʻAita roa atu e tūʻatiraʻa i te manaʻo pūai a te Vārua Maitaʻi. E nō reira, tē piʻi ra te Atua ia Torinetia, e tē piʻi atoʻa nei ʻoia ia tātou, mā te parau ē, haʻapaʻo maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi. Ē? ʻA tuatāpapa maitaʻi, ʻa heheu te parau a te Atua. ʻA hiʻo maitaʻi. Ē? Nō te mea rave rahi mau feiā i roto i teie nei ao atoʻa, nō ʻoutou, nō tātou te ʻĒtārētia nei, rave rahi mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Teie nei rā, e aha tā te Pīpīria e hōroʻa mai? Nō reira, ʻeiaha tātou e faʻaroʻo mai te parau. ʻEiaha tātou ʻia haere noa tātou i te pureraʻa. ʻEiaha tātou e haere noa e faʻaroʻo i te ʻorometua, ʻaore rā te taʻata e paraparau mai nei i mua ia tātou. E ʻāfaʻi atoʻa ra tātou i te parau a te Atua, te Pīpīria. ʻIa nehenehe, ʻia tae ana terā taime hōroʻahia mai te ʻīrava, e taiʻo atoʻa tātou. Nō te mea, nehenehe nā roto i teie mau ʻohipa, e nehenehe e tuʻu te tahi parau haʻavare. ʻAore rā, te tahi manaʻo i muri mai i terā parau a te Atua, e ʻere rā i roto i te hohonu mau te ʻāʻau o te Pīpīria. Nō reira, mea faʻahiahia nō tātou i teie mahana, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou i te haʻapaʻo e i te faʻaroʻo i te reo o Ietu. Mai te peu ʻua parau Ietu mai te reira, e au ia tātou ʻia auraro. Nō te mea ē, ʻo ʻōna tō tātou Fatu, ʻo ʻōna tō tātou Atua, ʻo ʻoia atoʻa tei here ia tātou. I muri mai te mea ora paʻi i roto i te ʻīrava 14 o teie pene parau, eʻita ʻoutou e maerehia, ʻo Tātani hoʻi tei faʻahua merahi atoʻa iāna iho, nō te māramarama. E aha te parau nō te māramarama? Te mau taime ʻeiaha tātou e tautoʻo noa i niʻa iho i teie mau māramaramaraʻa, teie nei mau ʻohipa faʻahiahia e ʻitehia ra e te mata taʻata. E au ra ia tātou ʻia tiʻaturi pāpū i te parau a te Atua. Tē faʻaara ātea ra te Atua ia tātou. Faʻaineine ia tātou, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou. Nō te mea rave rahi mau parau haʻati nei tātou, nō te faʻatūrori i tō tātou here, i tō tātou tiʻaturiraʻa, e i tō tātou tāʻamuraʻa, i tō tātou Metua, i tō tātou Fatu, e i tō tātou Tāne haʻaipoipo, ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoutou, ʻo tei faʻataʻa i te hōʻē taime nō te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻo tei haʻapūrorohia atu, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoutou taime, E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te toeʻa o teie nei mahana. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua Freddy e pūʻohu mai tātou i te pure, mātou tē pure atu nei ʻoutou, ʻia maitaʻi, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Māuruuru e pārahi ana. ʻOia, tē pure ra tātou. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻApā, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻO ʻoe i arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie putuputuraʻa, ʻo ʻoe e faʻaʻite mai ia i te parau o tō ʻoe here, tō ʻoe aroha e tō ʻoe hinaʻaro ia mātou, ʻia ʻoaʻoa noa mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Teie nei māuruuru atoʻa i tō ʻoe faʻaʻite pāpūraʻa mai ia mātou, e tei roto mātou i te hōʻē ao hara, e tē ʻimi nei te ʻenemi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻataʻa ʻē ia mātou ia ʻoe. Māuruuru rā, tō mātou Atua i tō ʻoe here, e i tō ʻoe hāmani maitaʻi, i te mea ʻua vaiiho mai ʻoe i te Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia mātou, haʻamanuia ia mātou i roto i tā ʻoe ʻōpuaraʻa, ʻia pārahi hoʻi mātou i roto i tō ʻoe ra pātireia. Nō reira, nā ʻoe e hōroʻa mai te ʻāʻau haʻehaʻa nō mātou, e te auraro i tā ʻoe parau, i roto i terā tiʻaturiraʻa pāpū, e te ora, e te manuia, e te upoʻotiʻa, tei ia ʻoe nei ā, nō te mea, e Atua mana hope ʻoe, e Atua ʻite hope ʻoe, paʻari hope ʻoe, e aroha hoʻi ʻoe. Nō reira, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, e tō mātou Atua, tauturu ia mātou, i roto i tō mātou tupuraʻa, i roto i tō ʻoe huru, terā huru maitaʻi tā ʻoe parau mai, e ʻoia te taoʻa hōʻē roa ra, tā mātou e hōpoi atu i roto i te pātireia i hoʻi mai Ietu. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa i tō mātou mau taʻata tupu, tei faʻaroʻo mai, e nā ʻoe e tauturu atoʻa ia rātou i roto i tō rātou tupuraʻa, ʻia maitaʻi mātou pāʻatoʻa, hōʻē ā tupuraʻa i roto i tō ʻoe here, tō ʻoe aroha. Tō mātou teie hinaʻaro, tā mātou ia pure, fāriʻi aroha ia mātou, faʻataʻa ʻē i tā mātou mau hapa atoʻa, i roto i te iʻoa maitaʻi roa o Ietu. ʻĀmene.